Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 11 hari bulan 10 2025. Begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke berita Iban enggau berita tu. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof nama keterubah ba rintai 42 iku penerima darjah-darjah pemesai menua Sarawak beserimbai enggau hari pengada ke-79 Tuai Pemegai Menua ba Astana Negeri Sarawak sehari itu tadi. Istiadat ngelekat ke darjahnya dipenyadi ke Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Datuk Seri Fadillah ke mega Menteri Transition Energy enggau Transformasi Air serta Kaban Parlimen Petrajaya nerima darjah Datuk Amar Bintang Kenyalang DA ti mai gelar Datuk Amar. Tu dintudik ke Sapit Menteri Perintah Besai ke dulu suba ke mega Presiden Parti Rakyat Sarawak Datuk Joseph Salang Gandum enggau Presiden Persekutuan Gerempung-Gerempung Cina Sarawak Datuk Richard Wee Liang Huat ti nerima darjah Panglima Negara Bintang Sarawak PNBS ke mai gelar Datuk Seri. Lima ikut nerima Panglima Gemilang Bintang Kenyalang PGBK ti mai gelar Datuk. Direktur Opis Kerja Raya Sarawak Dr. Cassidy Morris antara 9 penerima darjah Jasa Bakti Sarawak DJBS ti mai gelar Datuk. 25 ikut agi kebukai nerima Panglima Setia Bintang Sarawak PSBS ti mai gelar Datuk. 1372 ikut orang ba rintai nama penerima darjah pemesai menua berserimbai enggau pengerami pengada ke tahun tu. Dulu agi hari nya muak ke pagi pengerami hari pengada ke-79 Tuai Pemegai Menua Sarawak dirami ngau istiadat perbarisan serta rapat raksasa di Padang Merdeka Kuching. Pemanah langit di Kuching pagi tadi ditambahkan lagi enggau lintas hormat megah formasi Kenyalang Formation ke ngena set langit sedadu Malaysia ATM, Pasukan Gerakan Langit Polis Diraja Malaysia PDRM enggau Unit Langit Opis Bomba enggau Nyelamat Malaysia JBPM. Formasi langit ti diulu ke sedadu Tasik Diraja Malaysia TLDM-nya mandang ke empat buah helikopter AW129 enggau MI-171 ba langit atas Padang Merdeka lebuh penatai TYT Tun Wan Junaidi Tunku Jaafar enggau Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Pengawal penuh istiadat tu mega bisik kawalan kehormat utama ari Batalion ke-20 Regimen Askar Melayu Diraja RAMD ke dipasuk 103 ikut anggota ianya 3 pegawai enggau 100 anggota lain-lain pangkat. 4,200 ikut orang hari 110 kontingen bisik ngambil bagi maya pengawal berbaris ke belabuh hari pukul 7 pagi ngelambang ke semangat berakup serta berterima kasih ngagai Tuai Menua ti pemaduk tingginya. Bisik mata ke istiadat tu Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof serta ketiga-tiga Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Datuk Amar Dr. Sim Kui Hian. Sarawak diatu ba pelasar baru pemansang ekonomi berpuguk ke inovasi, teknologi enggau pemeruan seriris enggau timpai nyadi hub mikroelektronik besar di Malaysia. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg Madah, mayuh macam inisiatif udah dipejalai nyengkaum pemansang infrastruktur teknologi baka data center, tiang arus penyambung enggau bungkur fiber optik di serata Sarawak. Ko Premier Rebak Nembiak Sarawak tinggal diri ba bidang teknologi majak nambah kelebih lagi ba Artificial Intelligence AI, teknologi gadung, e-commerce enggau smart agro. Pemansang ba bidang semikonduktor enggau AI negap ke agi agenda ekonomi digital Sarawak lalu nyadi penyungkak ngagai pemansang baru ke cakah agi. Premier madah ke empai lama ke udah ia bisik nguluk ke penemuai delegasi ke London kena negap ke penduduk Sarawak ba renggat dunia. Ia bisik amat pengadal hati enggau ekosistem digital ke majak tegap, Sarawak dekat terus ngerandang ekonomi berpuguk ke inovasi serta nyadi antara pemekuh besar industri ba rengat antarabangsa. Premier masuk ke Jakarta maya istiadat pembarisan enggau rapat raksasa berserimbai enggau pengerami Hari Pengada ke-79 Tuai Pemegai Menua Sarawak di Padang Merdeka Kuching. Pemisi duit ditegap udang ujung ke Perintah Sarawak uliah nyaup unit ba perkara agama-agama buka unifor ngagak serta nyururi rumah-rumah sembiang. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg Madah tu nyengkau beri duit ngagai sekolah mission di menua tu. Ko Premier tu berindik ari Asia menua ke udah nambah dua kali lipat dalam tempoh 8 tahun ari 6 bilion ringgit ngagai 14.2 bilion ringgit ba tahun 2024. Ba bajet Sarawak 2025 ke bulih 15.8 bilion ringgit, ia ti pemaduk besar bab sejarah menua tu. Udang ujung ke perintah boleh berjalan ke mayu hagi projek ke penguntung rakyat. Tu nyengkau mayu macam projek baru unifor, kelebih hagi ngagak kompleks unifor ba Jalai Ong Tiang Sui ngena agih belanja 80 juta ringgit. Kenyau unifor ditumbuh ke 475 juta ringgit udah dikena ke projek rumah sembiang lalu 90 juta ringgit ke projek sekolah-sekolah mission. Premier masuk jaku tu ba teks ke dibacha sapiat iya Datuk Amar Douglas Uggah Embas maya pengerami makai selamat Unifor berserimbai enggau pengerami Hari Pengada ke-79 Tuai Pemegai Menua Sarawak demalam. Pengerami tu digulu Tun Pehin Sri Wan Junaidi enggau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi. Kira 1,000 iku orang ari mayuh bengkah jalai pengarap nyengkaum Buddha, Kristian, Tao, Bahai, Sikh enggau Hindu bisi datai maya tu. Betemu baru. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg meri terima kasih ngagai Perintah Madani ti ngungkup ke 6 bilion ringgit ngagai Sarawak ba bajet 2026. Ku iya, agih belanja nya deka negapka agi tunggak kuyang pemansang ekonomi Malaysia kelebih agi di Sarawak. Saya juga ingin hendak mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Kerajaan Madani Pusat yang telah memberikan peruntukan dalam belanjawan akan datang sebanyak 6 bilion ringgit. Sudah tentu ini dapat merapatkan lagi perhubungan antara Kerajaan Madani Persekutuan dan Kerajaan Sarawak. Yang masuk jaku tu maya istiadat perbarisan enggau rapat raksasa pengerami Hari Pengada ke-79 Tuai Pemegai Menua Sarawak di Padang Merdeka Kuching. Jadi tu berita manah ti dipadah ke Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim bekaul agih belanja 1 bilion ringgit kena mutar ke ungkus belanja penghidup hari ti ngerembai ke program Payung Ramah bak bajet 2026 diterima Raban Bangsa di Miri ngau ati ti lantang. Hari ti diperhati ke RTM ngayan ke rakyat nyukung pengawal berjalai ke perintah ti nambah ke program jualan ramah bak selampur sitak Dewan Kaunsil Negeri Dun ke uliah nyawa pengelempung ke tating belanja ruang bilik. Saya menyambut baik program ini dan diharap agar diperluaskan lagi ke kawasan pedalaman atau luar bandar sebab di luar bandar mereka susah keluar untuk membeli barangan. Jadi diharap melalui program ini mereka akan dapat sama-sama menikmati program Payung Rahmah ini. Bagi saya, jualan ramah ni adalah satu jualan yang sangat membantu dari segi perbelanjaan rakyat lah khususnya. Dia boleh mengurangkan beban rakyat. Kalau boleh, saya berharap jualan ramah ni akan diperluaskan lagi di bahagian pedalaman-pedalaman lah. Dan saya cadangkan juga di dalam mall-mall tu, barang basah boleh dibeli dengan jualan ramah. Nambah kenyak mensia mayuh megang ngarap ke barang ke dijual mayuh hagi barang ke diguna besar-sari kelimpah premis dagang boleh menyediakan mayuh hagi kaunter ndor berbayar. Bagi saya, jualan rahmah ini banyak membantu rakyat, terutamanya golongan B40. Dan saya harap jualan rahmah ini akan diteruskan dan saya cadangkan penambahbaikan, pelbagaikan jenis keperluan barangan asas dalam jualan rahmah ni. Baguslah kalau jualan tu diperbanyakkan sebab saya pun salah seorang dari peminat jualan rahmah ni. Jadi kalau boleh lah kan, kalau boleh saya minta penambah baik lah. Dan macam satu kaunter tu kita perbanyakkan lagi kaunter dia lah supaya pelanggan-pelanggan pun tidak beratur lama, tunggu lama. So, jimat masa tu nak. Empat lelaki ditangkap ketegal di pelabak besi kaul ngau salah nguna dadah di Pasar Seratuk ngau Kabung Ruban. Kepala Polis Pelilih Menua Seratuk DSP Matthew Manggi madahkan kesemua sida tu ditangkap rambau op tapis khas kemarin. Kesemua sida berumur antara 32 hingga 47 tahun. Hasil persai kemik ngayan ke kesemua sida megak positif dadah. DSP Matthew bak penerang berita madah ke 7 operasi tir berjalai ke raban petugas khasnya kena ngigak ngau menangkap orang kenyual ngau ngenak dadah di Pelilih Menuanya. Kes pansiak nitih ke Seksyen 15 bracket 1 bracket A Akta Dadah Berbahaya 1952. Dua sita Dewan Kaunsil Negeri DUN ti berimbai iya nya Tanjung Datu enggau Opar ngempitka agi kaul ari ti ngatur main bul rindu ati ba Kompleks Lumba Lundu. Ba main bul rindu ati ke diatur kemari, Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Datu, Azizul Anwar Adenan enggau Kaban Kaunsil Negeri Opar, Billy Sujang bela main begulai enggau tim diri empu ti ngayanka pemutus seri satu-satu. Nasit nyangkung skuad Tanjung Datu lebuh sida nyadi champion ke ditentuka ari lambung Shilling. Main tu mai mesej satu padang, satu semengat enggau satu pangan kena ngenegapka penyerakup antara pupu raban bansa ba dua sitak DUN ke berimbai nya. Perais disuakka Kaban Kaunsil Negeri Opar, Billy Sujang. Nangkan ke nya, Azizul mega bisi nyerahka pemeri ngagai ruang bilik ti tebusak ketegal ribut kudik ba Kampung Pulo Air. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Malaysia Madani, Rakyat Disantuni. Nyadi enggau tu aku Bumawian madah kediri. Mupuk dulu. Pal pali ala palapu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Pal pali ala palapu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Pali ala palapu pali ala palapu. Ae de jawang dayang bintang terengkah di kerangan renjan ambun belayar midang ae beradu ngejang dayang bintang tekesai.